Today, this moment, I believe, for all of us, is a very kind of memorable moment because we have the kind presence of the Honorable Vice President of India, Jagdeep Dhankhar ji, and the Managing Director of Pratidin Establishment, Media Establishment, Jayanta Barua ji, and also all the dignitaries present here today. Because the Pratidin kind of media establishment have always been playing the role of a kind of torchbearer of the voice of Northeast India. So I believe this is a very important role they have been playing since the beginning, because I've also been going through different lines put forwarded by Pratidin Time and Pratidin Media Establishment. They have always been courageous and they have always been impartial. And they have served the nation with conviction and determination without any prejudice. I believe that's the power of this particular establishment, and it is known to everybody in the entire Northeast India. So anyway, today I have come here only to listen, Dhankar ji. मैं तो आपको सुनने के लिए आया हूँ, मैं बोलने के लिए नहीं, क्योंकि मैं राज्यसभा में 2.5 साल मैंने बिताई है और उसी कालखंड में मुझे जो मौका मिली आपसे सीखने का, आपके जो पॉजिटिव जेस्चर, जब भी लोग राज्यसभा में ट्रबलसम वेदर बनते थे, माहौल बनते थे, उसी कालखंड में एक मुस्कुराहट से आपने सारे हाउस को संभाले। तो ये आपका व्यक्तित्व का सबसे बड़े मुझे लगता है गुण है। That is how we are to grow, we are to serve the nation with a very positive vibration, positive outlook, positive thinking, positive approach. Today, मैं याते धनकर जी, मैं अपनी जो मातृभाषाओं से हमारे यहाँ उपस्थित नॉर्थ ईस्ट के सभी हमारे प्रिय भाइयों बहनों को मैं संबोधन करना चाहता हूँ, अगर इजाजत है तो। क्योंकि आपको मालूम है, हाल ही में हमारी कैबिनेट हुई और परम आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने 5 भाषाओं का साथ असमिया भाषा को क्लासिकल स्टेटस दी है। ये जो मर्यादा, ये जो हमें गरिमा, जो हमें स्वीकृति मिली है, तो इसके लिए मैं सारी आसामी सोसाइटी की तरफ से देश के आदर्शवादी नेता, दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को हृदय से आभार व्यक्त करना चाहता हूं। ये जो हमारी हजारों साल की जो तपस्या है, जो हमारे पुरखों ने, बड़े साहित्यकार ने जो योगदान दी है असमिया भाषा की प्रगति के लिए, विकास के लिए, आज मुझे एक ऐसा इंस्टेंस को याद करना ही होगा। धनकर जी, ये जयंत बरुआ जी जो है, उनकी ग्रेट ग्रैंडफादर ने हमारी हेमकू जो डिक्शनरी, असमिया डिक्शनरी, उन्होंने उनके विकास के लिए काम की। बाद में जयंत बरुआ जी के पिताजी ने भी उनकी और भी उनमें काफी शब्द जोड़े और आखिर में जयंत बरुआ जी ने
बेरिल के जरिए नेत्रहीन लोगों को रोशनी देने का काम किया है। ये बहुत बड़ा मुझे लगता है कि इंसानियत की भावना शक्ति से एक बहुत बड़ी सेवा है, मानव सेवा। तो इनके लिए जयंत बरुआ जी के लिए तो कुछ तो इसलिए असमिया भाषा को अब जो स्वीकृति मिली है, ये बहुत साल की तपस्या और मेहनत का फल है। मैं तो असमिया होने के नाते गर्व महसूस करता हूं। अब क्लासिकल जो मर्यादा हमें मिली है, इसके जरिए नई पीढ़ियों को बहुत बड़ा मौका मिलेगा, रिसर्च में हो, प्रिजर्वेशन में हो, और हमारी पुरानी जो स्क्रिप्ट है इनको डिजिटाइज करने में उनको मौका मिलेगा, और हमारी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में रिसर्च के लिए नई नई कार्यक्रम रचना की जाएगी। तो मुझे लगता है कि ये नई पीढ़ियों के लिए बहुत बड़ा एक प्लेटफॉर्म है, ये ग्लोबल प्लेटफॉर्म है। मैं অসমীয়া হিসাবে সঁচাকে বহুত কি কম আজি গৌৰৱ উপলব্ধি কৰিছোঁ, আৰু সেই মুহূৰ্তলৈ মনত পেলাইছোঁ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই যিদিনাখন মৰণোত্তৰভাৱে দেশৰ সৰ্বোচ্চ অসামৰিক সন্মান সুধাকান্ত ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাক দিছিল ভাৰতৰত্ন। মনত আছে আপোনালোকৰ? সেই সময়ত আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত, অসমৰ ৰাইজৰ সহযোগত মই আমাৰ মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ কৃপাত মুখ্যমন্ত্ৰী হিচাপে কাৰ্যনিৰ্বাহ কৰাৰ সুযোগ লাভ কৰিছিলোঁ। আৰু সেই মুহূৰ্ততে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াই আৰু গৃহমন্ত্ৰী অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াই মৰণোত্তৰভাৱে সুধাকান্ত ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাক যেতিয়া ভাৰতৰত্ন প্ৰদান কৰিলে, এই কথাই অসমীয়া স্বাভিমান, অসমীয়া মানুহৰ শক্তিৰ বৈশিষ্ট্যক যি পৰ্যায়ত সন্মান প্ৰদান কৰিলে, এই কথা আমি কেতিয়াও পাহৰিব নোৱাৰোঁ। আজি ঠিক তেনেধৰণে অসমীয়া ভাষাকো সেই পৰ্যায়ত তেখেতে সন্মান প্ৰদৰ্শন কৰিছে। আৰু ইয়াৰ উপৰিও আপোনালোকে জানে, অসমীয়া শিপিনীয়ে বৈ উলিওৱা, সপোন ৰচনা কৰা গামোচাখন মোদী ডাঙৰীয়া বিশ্বমঞ্চত কান্ধত লৈ অসমীয়া শিপিনীসকলক, মহিলাসকলক শ্ৰদ্ধাৰে সন্মান যাচিলে। গতিকে আজি এই যাত্ৰাটোত সাহিত্যৰথী লক্ষ্মীনাথ বেজবৰুৱা, আনন্দৰাম ঢেকিয়াল ফুকন, পদ্মনাথ গোহাঁই বৰুৱা, ৰূপকোঁৱৰ জ্যোতিপ্ৰসাদ আগৰৱালা, কলাগুৰু বিষ্ণু ৰাভা, ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকা, আৰু আমাৰ মহাপুৰুষ শ্ৰীমন্ত শংকৰদেৱৰ লগতে গুৰুসকলৰ যিটো অৱদান আছে, অসমীয়া সাহিত্যক চহকী কৰাৰ বাবে যিটো তেখেতসকলৰ মহৎ পদক্ষেপ, এই কথা আমি সদায় মনত ৰাখিবই লাগিব। আৰু ইয়াৰ উপৰি অসম সাহিত্য সভাৰ উল্লেখযোগ্য অৱদান আছে। জন্মলগ্নৰে পৰাই অসম সাহিত্য সভাই অসমীয়া ভাষাক বিশ্বমঞ্চত প্ৰতিষ্ঠা কৰিবৰ বাবে ৰূপকোঁৱৰ জ্যোতিপ্ৰসাদ আগৰৱালাৰ ভাষাৰে অসমীয়া ভাষা বিশ্বমঞ্চলৈ যাব, জগত সভালৈ যাব। কিমান শুৱলা শব্দ, জগত সভালৈ যাব। আজি জগত সভালৈ অসমীয়া সভা, অসমীয়া ভাষা অত্যন্ত মৰ্যাদা সহকাৰে গৌৰৱেৰে গতি কৰিছে। গতিকে মই ভাবোঁ যে আজি প্ৰতিদিন গোষ্ঠীয়ে জন্মলগ্নৰ পৰাই অসমীয়া ভাষা সাহিত্যক শক্তিশালী কৰাৰ যাত্ৰাত আত্মনিয়োগ কৰি আহিছে। আৰু অসমীয়া যিমান সংবাদ মাধ্যম আছে সকলোৱে এই যাত্ৰাত সহযোগিতা আগবঢ়াইছে। মহান মনীষীসকলৰ, সাহিত্যিকসকলৰ অৱদান মই সদায় শ্ৰদ্ধাৰে সোঁৱৰিছোঁ আৰু তেখেতসকলৰ প্ৰতি মোৰ গভীৰ কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। অসম চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰা বৰ্তমান ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত এই অসমীয়া ভাষাক ধ্ৰুপদী ভাষা হিচাপে মৰ্যাদা প্ৰদান কৰাৰ ক্ষেত্ৰতো আহ্বান জনাইছিল, অনুৰোধ জনাইছিল। এই কথাও আমি সকলোৱে জানো। তাৰ বাবে মই অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াকো, তেখেতৰ সতীৰ্থ মন্ত্ৰীসকলকো ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আৰু আজি এই সভাত বিশেষকৈ আমাৰ পৰম শ্ৰদ্ধাৰ উপৰাষ্ট্ৰপতি ধনখড়জী
मैं आपकी जो आपने जैसे अलग अलग पद में रहते हुए देश सेवा की है, इन द कैपेसिटी ऑफ MLA, MP, Union Minister and Governor, your service to the nation is commendable. You have always been serving the nation with courage and determination and highest level of honesty and commitment. So this is the, most important aspect of your personality. We really feel proud of it. And also, Dhankarji, I feel that as a top legal luminary of the country, your contribution to the constitutional law is commendable. So today your presence made this particular occasion very, very memorable. From that point of view, right from the beginning, I am saying that it is memorable, particularly for me. Wherever I get opportunity, I always try to listen to your speeches, and I believe whole house will be highly benefited. And also, Jayanta Barua, in his beginning speech, whatever he has narrated, this particular conclave is going to cover all the issue of Northeast. The voice of Northeast will be heard here, discussed in details, and different stakeholders will contribute immensely to make this particular conclave a grand success. And from the different field of profession, different field of domain expert, I believe this particular conclave will continue to grow bigger and bigger. With this expectation, I again extend my heartfelt thanks and pranam to Dhankarji and also the August House. And thank you for Jayanta Barua. Thank you. Jai Hind.